Manipurda chahi anirom kangluki irangna sokhanduna lamdam asida leiriba mipum khudimak awabana khamthengna mayoknaduna selthumgi phibamda aduki matik sokhan bahaibadu oiri chairak asida singjamai kaithelda dukan phamliba singda Selkhai Thumkhai Chatthaduna Awabada Awaba Happagi THAWONG chatharakpabu Yaningdaba Phongdoktuna ngasi singjamai kaithel amadi akoibada leiba dukan sing Thong Lonnakhre dukan singda any party, any organization na dukan phamliba singda aki akhang pibiganu singjamai dukan singda puba thangba ngamloidaba senkhai lakpa yaningde awabada awaba happiganu awaba khangbiu thokliba irang asigi namada sel khaibiganu haina thaba che sing dukan singda thenaki Manipurda chahi anirom kangluki irangna sokhanduna lamdam asida leiriba mipum khudimak awabana khamthengna mayoknaduna selthumgi phibamda aduki matik sokhan bahaibadu oiri chairak asida singjamai kaithelda dukan phamliba singda Selkhai Thumkhai Chatthaduna Awabada Awaba Happagi THAWONG chatharakpabu Yaningdaba Phongdoktuna ngasi singjamai kaithel amadi akoibada leiba dukan sing Thong Lonnakhre dukan singda any party, any organization na dukan phamliba singda aki akhang pibiganu singjamai dukan singda puba thangba ngamloidaba senkhai lakpa yaningde awabada awaba happiganu awaba khangbiu thokliba irang asigi namada sel khaibiganu haina thaba che sing dukan singda thenaki